Nisoenggipa aro knasoenggipa sakanti sakprakon da·alsani gittamgipa koborangona rimchaksoa. Ia videoni bako an·ching adita ma·manti koborangko knae rangtaina. Iana skang pringni bakoba na·simangna adita ma·manti koborangko parake on·ataha aro attamni bakoba da·si jomosan mangmang na·simangna koborango adita koborko parake on·ataha. Na·simang nikujagenchim ong·ode ia videorangko knani ja·mano ua videorangkoba re·ange knae ra·na gita man·gen. Assamo Prime Minister Narendra Modiko washing powder Nirma posterko tapenba rimchaksoa ine koborko man·soaha. India a·songni Prime Minister Narendra Modi da·al salni bako Assam a·dokni Guwahati songjinmaona re·baengon, ma·sina man·gijagipa manderang Guwahati songjinmani Guwahati Rajiv Bhawan mikkango washing powder Nirma Iconic bi·sani posterko poster tapenba donangaha ine uiataha. Koborrango parakatani gitade India a·songni Prime Minister Narendra Modi da·al salni bako Assam a·doko dal·begipa Rongali Bihu celebration manianio bako ra·na gita re·baenga. Aro una agreba Assam a·doko dingtang dingtang dakgipa project-rangko oprake on·angna aro dingtang dingtang pangchakani ro·ongrangko songe on·angna gita miksonganirangko batanggipa salrangonin parakatengachim. Andake ong·engon da·al salni bako a·songni Prime Minister Narendra Modini ia Guwahati songjinmaona re·bana skangan saoba ma·sina man·gijagipa manderang ia Rajiv Bhawan mikkango aro dingtang dingtang ramarango washing powder Nirmako Iconic-ko jean bi·sani photo-rangko tapenba a·songni Prime Minister Narendra Modiko rimchaksoanirangko dakangaha ine uiataha. Andake ong·genchim ong·oba koborko man·soa bakan Dispur Police Dolrang Guwahatini GS Road aro dingtang dingtang biaprango ia washing powder Nirma posterko tapgiparangko go·raken ra·gale galpilna gita man·angaha ine parakataha. National People Party Shillong Parliamentary Seat-na nidengenga ine rakkam parakata. Ru·uta bilsirangna Tura Parliamentary Seat-ko jakepkame dongani ja·mano National People Party da·ode Shillong Parliamentary Seat-na mikching nidengenga aro Congress dilgipa Vincent H Palani sasoneniko salseke ra·na gita jotton ka·gen inenba uiatanirangko man·soaha. Partyni chanchianiko paraksrange agananirangko on·angengon re·baenggipa 2024-o Shillong NPP-ni gitalgipa MP-ko nikgen ine NPP dilgipa aro Cabinet Minister Rakkam A Sangma Bristibar salni bako aganangaha. Shillong seat-o NPP chegen ine nang·ko maio mancha ka·dongata inenba sing·anina aganchakanirangko on·angengon National People Party dolsan National Party ong·a aro ia sorkari batanggimin term ba somai kamrangko name ka·aha aro da·oba MLA-rang bang·en donga. Jemangan da·o kam ka·enga, iarangan mongsonggipa mesokani ong·enga ine Sangma aganangaha. National People Party-ara Salgro Salaram a·dokrango a·songni dingtang dingtang bakrang aro Delhi baksa nangrimgipa party ong·a ine aganengon NPP dolsa national aro tribal centric, tribal-rangni kam ka·gipa party ong·a aro ian Salgro Salaramni manderangna ia party-ko basena nambatgipa ong·enga ine rakkam aganangaha. Anga ka·donga manderang da·alo kusi ong·enga aro chinga gital MP-ko man·gen ine ua agandapanirangko on·angaha. Minggipin koborko an·ching joljol knae ra·angkuna. Assam a·dokni me·asa saksa jikgipani sakgipin segipako seke katani gimin kratcha·a chakna man·jae ka·onange an·tangko suicide ka·e sianga ine koborko man·soaha. Ia koborkon Assam a·dokni damsa Darmikel Gaon Panchayat-o ong·a obostako knasona gita man·soenga. Jeon jikgipani noksul me·asako mikcha ka·saenba sakgipinko seke katani ja·mano ua ka·onangbee chakna gita man·jae kratcha·an baksana ua an·tangko kae sa·e siangaha ine uiataha. Iani bidingo kobor ra·timgipa manderangni koboro parakatani gitade ia obostan Dhalai constituency-ni Palanghat minggipa police station-ni ning·o donggipa Umjangram minggipa songo ong·angaha. Jeon uni jikgipako Pritama Roy ine minga. Ua bi·sa sakgnini ma·gipa ong·achim. Aro uni seke katgipa jeni bimingkon Paresh Roy ine mingachim aro uaba bi·sa sakgni pagipa ong·achim. Andake uamang mikcha ka·sagrikenba batanggipa April-ni 6 tariko uamang nokoni seke kataha ine uiataha. Iani bidingo segipa jeni bimingkon Dhiren Rai ine mingachim, jikgipa aro uni seke katgipa mandeni kosako batanggipa salrangni bako police dolrangna complain-ko ka·angahachim. Iani ja·manon Dhiren Raiko uni nok sambao jean bol pangsa dongachim bol pangsani cheksio buduchi kae siako nikangna gita man·angskaaha. Ia obosta ong·a ja·manon police dolrang gong·raken ua biapona sokangenba kae sianggipa Dhiren Raiko ra·one uko postmortem report-ko ka·na gita Silchar Medical College Hospital-ona watataha ine parakataha. Iarangni ja·mano ia manderangni kosako police dolrang da·o am·sandianirangko dakna gita a·bachengatenga ine koborko man·angaha. Assam a·dokni Majuli district-o saksa tourist me·chikko ma·sina man·gijagipa mande saksa dengue dakenba drae tilekna gita joton ka·a ine koborko man·angaha. Ia obostan batanggipa April jani 12 salo ong·aha, jeon me·chik tourist saksa April 12 tariko Majuliona re·baahachim. Ia a·sel ong·gipa biapan Majuli district-ni damsa Alpamukh minggipa ferry ghat sepango ong·angaha ine paragataha. Iani bidingo kobor ra·timgipa manderangni uiatani gitade uamang batanggipa April-ni 10 tariko uamang sakgipin sak 11 me·asa aro me·chik chadamberang baksa sokbaaha. Andake uamang Majulio uamang an·senge roramanirangko dakengachim. Iani giseposa uamangoni sak 11oni me·chik saksa tourist-ko ma·sina man·gijagipa dengue mande saksa uko draenba tilekna gita joton ka·ahachim. Ia obostani bidingo police dolrang koborko man·enba, dosko dakgipa aro kate chakenggipa ma·sina man·gijagipa dengue-ko da·o sandirikitanirangko dakenba rim·na gita joton ka·enga ine koborrango man·angaha. Roster system-ni bidingo HYC Chief Secretary-na sedoata. Roster system-ni minggittam point-rangko janapenba batanggipa mija Bristibar salni bako Hynniewtrep Youth Council HYC a·dokni Chief Secretary DP Wahlangna sedoataha ine paragataha. Roster system-ko batanggimin somairango nangchakate ong·gija mikkangchini giminsa tarichina chinga sorkariko nangnikenga ine HYC-ni President Robert paragatanirangko on·ataha. Gnigipa aro minggittamgipa point-rangoni gimin janapatangengon, gnigipao je kamrangnan dongimin somairang bon·ahachim, niamo pangchake ua kamrangna somaiko on·pilna nangani dongjaha, aro gittamgipao reservation policy-o dongimin gitan Khasi Jaintiarangna maming dingtangatani gri bak rengsiko on·kuchina uamang nangnikenga inenba HYC-ni President paragatangaha. HYC-ni President-ni paragatani gitade roster system-ko badia bilsioni nangchakate taria uade a·dok sorkarini jakkosa ong·aia ine High Court raiko on·manahani gimin cut off date-ko uamang 2022 bilsini May ja dipet nangchakataniko nangnikenga ine paragataha. Job reservation policy-ni gimin janapatangengon ia policy ba niamo batanggimin bilsi 50na jarikbaengahani gimin niamo maming dingtangani dongna gita nangjawa inenba HYC-ni President paragataha. Social media-rango Khasi Jaintia aro Garorangni gisepo ma·sisetgrikanirang ong·katokenga ine janapatengon ia jat gittamni gisepo maming ma·sisetgrikanirang dongjana gita sorkari ta·raken ja·ku de·na gita nangchongmota inenba HYC-ni President didiataha ine uiataha.